Nos komo Horecaf tin mas ku 2 aña kaba ta buskando afiliashon di miembronan pa asina nos por entamá un proseso di referèndum den e hotel aki. Pero nos awor ku nos a nota ku e abogado ku ta representá e doño aki ta pone traba pa nos por yega, pa nos por komuniká ku e otro parti, pa nos por start un referèndum. Anto, asina nos ke ku lamentablemente ku un abogado kuminsá sa mihó ta stroba un proseso asina aki. Di kon nos a bisa aki, nos a manda un karta, òf a komprondé ku ta strobando kos na ofisina di mediador i nos tin kontakto ku e ofisina di mediador i nan a splika nos ku e abogado ta gana wega awor aki pa stroba e proseso di referèndum tuma lugá. Nos direktamente a tuma kontakto ku e abogado su ofisina, di kual nos a pidi un reunion pa nos por klarifikashon kiko ta pasando, pero ta ninga, pasobra hasta el a bisa ku tin ya un sindikato ta representá trahadónan i un CAO resientemente a wòrdu firmá. Ora nos a manda puntra ta kuater sindikato aki, el a bisa nos, no, e no ta duna ningun detaye riba esei, anto e no ta mira ningun nesesidat pa sindikato pa reuní kuné. Anto nos ta ku hopi lamentabel, sabiendo un abogado sa, na momento ku un sindikato firma un CAO, kopia di CAO mester bai na ofisina di mediador na departamento òf ministerio di labor. Ya, anto eu pa berdat ku CAO a wòrdu firmá. Anto den e kaso aki, nos puntra, no tin ningun informashon. Anto nos ta lamentá henter e aktitut i komportashon di abogado aki. Kiko ta e siguiente paso? E siguiente paso ta bon ku nos denunsiá esaki, nos ta bolbe manda un karta trobe pa mediador i ofisina di minister ku pa mustra nan ku nos ta strobá den nos trabou pa representá nan, ku tur dia ta yama nos pa keho nan ku nan tin abuso nan ku ta tumando den hotel ei, anto nan ke pone un paro awor na dje.